Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, kita dahulukan ucapan rasa syukur atau terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah memberikan kita nikmat nang kada terhingga. Mudah-mudahan nikmat daripada Allah itu digolongkan kita mampu untuk menyukurinya, dan mudah-mudahan kita digolongkan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hamba abdan syakura, hamba nang basyukur. Nya urang basyukur itu qanaah, marasa cukup lawan pambarian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat. Alhamdulillah, Allah mandudukakan kita di sini pulang, kita mananamakan niat handak baibadah, karena kita diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan hanya makan, nginum, guring, bahera, bakamih, kawin, artinya bahantup, kada. Allah menjadikan kita ini, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku, jar Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadiakan jin dan manusia itu illa liya'budun, kecuali menyembah kepada Allah. Menyembah kepada Allah itu banyak hal. Dalam hal baibadah ngarannya. Jadi ibadah tu banyak. Ada ibadah itu nang wajib, ada ibadah tu nang sunnat. Ada ibadah itu nang makruh bila salah manggawi, ada nang mubah. Nang mana ibadah itu ada contohnya. Di situlah Allah Subhanahu wa Ta'ala membariakan kita nikmat nang kada terhingga, supaya manjadi contoh suri tauladan gasan kita mangikuti apa nang digawinya itu nang paling benar. Didatangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kekasihnya zahir ke dunia ini, yaitu nabi kita. Beliau tu nabi kita. Nang mana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah kekasih daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang mana nabi, kenabian beliau dan rasulnya beliau itu melebihi daripada nang lain, kadada nang samanya. Di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya Habibuna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau itu ditantuakan menjadi nabi gasan umat akhir zaman. Jadi gawian kita ni baibadah. Baibadah. Nang lain-lain itu bila di luar dari ibadah, sebagaimana nang dicontohakan oleh Rasulullah, bisa jua hukumnya haram, bisa jua hukumnya makruh, minimal itu mubah. Jadi jangankan handak mendapati nang wajib, jadi sunat pun kada. Nya banyak kita baanggapan di akhir zaman ini memandang apa nang digawi itu asal bagus. Asal bagus. Nah, sebagus-bagus ibadah atau gawian kadada lain kecuali mencontoh apa nang ujar Rasulullah. Karena dari Rasulullah itu tiada lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan karena kita pun kenapa mencontoh sidin, kita pun kena handak berjumpa kepada Allah setelah kita melewati sakaratul maut, harus batamu dahulu, berjumpa dahulu lawan Rasulullah. Hanyar kita sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kadada gawian nang paling benar, cuman pengakuan manusianya nang banyak mamadahakan ini bagus saja jar. Asal bagus. Kadangkala nang dicari tu asal bagus lawan urang banyak. Biar menyalahi hukum, arti hukum itu napa? Hukum nang ditangat oleh Rasulullah, asal bagus lawan orang banyak. Jadi kita abut saat inilah. Abut. Israel mahantam Palestina. Iya lo tah? Abut. Banyak nang menyumpah-nyumpah. Allah menghendaki, tatap ai kita mendoakan. Mudah-mudahan saudara-saudari kita nang Islam di sana, nang muslimin muslimat di sana, apa nang mereka perjuangkan tu dapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mungkin Allah itu menantuakan di situ urang nang sanggup menjaga hukum Allah, dan mereka itu ridha meninggal dalam keadaan membela agama dan milik Allah, sehingga mereka itu syahid ditentukan Allah di situ. Jaka Allah menantuakan Israel tu lawan kita, bisa belum menyarang, bisa menyubalah, banyak umpat ya lah. Babiniannya bungas-bungas ditawari urang ya lah. Dijulungi urang harta, dijulungi urang pangkat. Jangan umpat-umpat jar urang. Nah, kalau di situ urang kada peduli, abut kita banyak. Apa jar Al-Quran? Dalam surah Al-Baqarah, ini mun kada salah ayat 120. Kalau tasalah menyambat ayatnya nih, urang Yahudi dan Nasrani itu melihat Quran kadada di sini barang nah lah, membacakan ayatnya sedikit. Mudahan jangan tasalah membaca kalamullah tadi. Amun bahapal aja kada hapal. Banyak kada hapal. Urang Yahudi dan Nasrani itu sebujurnya kada sanang hati. Tahulah. Ayat 120 kena lihati. Nah, abut. Mudahan Israel tono jadilah. Sampai kita memboikot diperintah oleh ulama. Lah, diperintah oleh ulama, kita boikot, umpati jua. Umpati. Karena kita jangan menukari ampun orang-orang kafir nang mahantam Islam. Nah, itunya kena insya Allah kita terbuka hadisnya. Jadi nyaman jangan apa, tetap kita berdoa gasan saudara-saudari kita nang di Palestina, mereka tu nang nyata membela Masjidil Aqsa, membela tanahnya. Israel itu memang Yahudi. Cuman di Al-Quran sudah menjelaskan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walan tardha 'anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda wa la inittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilm ma laka minallahi min waliyyin wala nasir." Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 120. Allah Subhanahu wa Ta'ala tu berfirman sudah jauh dahulu. Ini waktu Nabi menerima wahyu. "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Urang Yahudi Dan urang-urang Yahudi, wan Nasara, dan Nasrani, hatta Yahudu walan Nasara hatta tattabi'a millatahum. Urang Yahudi lawan Nasrani itu inya kada sanang hati, tahulah, kada rela lah kepadamu Muhammad, jar Allah, dan kepada pengikut-pengikut Rasulullah. Inya kada rela. Urang Yahudi itu nah. Ini Al-Quran mengisahkan. Yahudi itu yaitu Bani Israel. Bani Israel. Inya kada sanang, kada rela. Muhammad, jar Allah, urang Yahudi dan Nasrani itu kada rela, tahulah, lawan ikam. Dan pengikut-pengikut ikam tuh sama aja. Napa? Hatta tattabi'a millatahum. Apa kehendaknya? Inya kada sanang sebelum bubuhan ikam itu umpat agama mereka. Sampai babila aja inya kada sanang. Amun kita ni nah, kada umpat agamanya, inya kada sanang. Tuh inya. Lalu ujar Allah, "Qul inna hudallahi huwal huda." Katakan, sesungguhnya petunjuk Allah itu petunjuk nang benar. "Wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilm, ma laka minallahi min waliyyin wala nasir." Dan ikam, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katakan, sesungguhnya, jar Allah, petunjuk Allah itu nang paling benar. Dan bila ikam mengikuti mereka, kehendak mereka itu, mereka setelah ilmu kebenaran sampai kepadamu, tidak akan ada bagimu pelindung dan penolong daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sudah mengisahkan dalam surah Al-Baqarah. Jadi urang Yahudi dan Nasrani itu kada sanang hati, tahulah, bila kita ni kada tecabur agamanya. Jadi modal kita ni nah, modal kita ni ilmu, tahulah. Jangan jauh lawan Al-Quran, jangan jauh lawan hadis Rasulullah, jangan jauh lawan petunjuk ulama. Hati-hati sedikit. Nah, ulama ini gin ada dua jua. Ada ulama warasatul anbiya dan ada ulama su pulang. Pacah pulang nah. Inya beda-beda memahamakan hadis, beda-beda memahamakan Al-Quran. Jadi apa paham urang Yahudi tadi apa? Urang Yahudi dan Nasrani kada sanang hati bila kita ni kada taumpat agamanya. Setidaknya, ujar tafsirnya nih, setidaknya maumpati cara mereka berpakaian barang, maumpati kelakuan hidupnya barang, sanang sudah inya. Urang Yahudi dan Nasrani itu tahulah, kalau pang mati kita ni umat Islam ni nang manyarang negerinya, inya sakit hati lah kada. Kada. Itu sudah dijanjiakan. Kada sakit hati, kada inya, biar hancur kada sakit hati. Karena inya ada patokan. Selama umat Islam masih mau mengikuti tingkah laku perbuatan mereka, ujar mereka apa? Inya termasuk kami jua sambatannya. Cara bapakaian, cara hidup, pesta, menyalakan kembang api, ulang tahun, hiburan bermewah-mewah, itu sudah dinyatakan Allah dalam Al-Quran. Biar ikam kada tecabur agama, jar yang Yahudi, aku, kami kada apa-apa. Umpat kelakuan kami barang. Kayapa kami? Kami ini, jaka ibarat itu, kami kada umpat aturan Muhammad Rasulullah, kada. Kami umpat aturan nang bebelakangan dengan Rasulullah. Al-Quran mengisahkan itu sudah. Jadi kalau kita nih, kada bolehlah kita mendoakan saudara kita Palestina, harus mereka berjuang di sana. Cuman nang kita gawi di sini nih, jangan-jangan umpat bubuhannya jua. Paling-paling makanan apa, produksinya nang diboikot. Tapi gawian kelakuannya pang, ya bubuhannya jua ai, cocok inya di Al-Quran. Nah, jar Yahudi, kami kada sanang hati. Kena buka surah Al-Baqarah ayat 120. Kada sanang, tahulah hatinya. Kada sanang hati. Urang Yahudi dan Nasrani itu kada sanang hati bila kita ini kada tecabur. Tecabur apanya nah? Umpati cara kelakuannya barang. Kayapa kelakuan urang Yahudi? Kelakuan Nasrani. Kada, kita kada. Abut situ mengisahkan ini, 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 ya anu, wah dah macam-macam ai dah. Mereka maka nang bajuang di sana, jihad, jihad sabilillah, sabilillah inya. Sementara kita napa? Diam-diam mendukung, mengembangakan ampun bubuhan musuh Islam. Ya, pas lah kira-kira. Adalah kira-kira bubuhan di Palestina sana, "Urang Indonesia kirim pang pasukan buhan lupak sekian, buhan apa, buhan sampui sekian, beranggau sekian," adalah. Indonesia sekian, adalah kadada kalo? Doakan kami, bantu kami sebisa mungkin untuk kami berjuang. Bubuhannya kada takutan syahid. Memang mati syahid, jihad di jalan Allah dicarinya. Nah, kita ini pang. Haur manyumpah jalan Israel ya lah. Tapi diam-diam kelakuan Israel kaya Quran tadi diumpati. Kaya apa kira-kira ini nih? Nah, anu, urang mendangar kaya ini sarek ya lah. Dipadahakan kalakuan nang bapesta, ini parak dah tahun baru nih. Kembang api, ini. Kaya benyanyian kena sudah dijanjiakan itu. Nah, cara siapa itu? Yahudi kah, kada kah? Sanang banar bila umpat kelakuan buhan Yahudi. Sanang banar, bangga lagi. Ada nang managur, "Guru tuh bebacaan urang, nah mana kah bebacaan?" "Oh, ngintu ya apa? Coba lihat si anu tuh nah, akur-akur aja." Nah, inya. Jadi kita hidup ini bukan hanya makan nginum, kada. Disuruh baibadah, nang mana ibadah, hati-hatilah. Jangan memadahkan ibadah bila itu bukan dari Rasulullah. Jangan padahkan baik bila Rasulullah memadahakan sudah kada baik. Allah lawan Rasul tu memadahakan apa nang digawi itu haram, datang-datang kita memadahakan bagus saja, datang di mana hukumnya? Ini kada buhan Israel jua lah nang ini nih. Jangan-jangan padatuannya bahari atau umanya diperkosa Israel bahari. Lalu anaknya nang kaya ini ya lah. Nauzubillah. Ma aku, kami tu ja katurunan Israel ja, maka hidup di kampung pulang, jangan-jangan bahari diperkosanya oleh Israel. Nauzubillah. Janganlah apa nang digawi oleh urang Yahudi, inya kada mengikuti Rasulullah. Nang kita cari ini jalan menuju Rasulullah. Oh, inya hiburan. Iya, hiburan itu ada. Hiburannya orang Islam pun ada. Caranya hiburan orang Islam ada. Orang Islam ini hiburannya menyenangkan hati lagi sebujurnya. Kada bebiaya, hati jadi nyaman, masalah pun hilang. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Banyak mengingat Allah, berzikir lawan Allah, ka majelis, mendengarakan ilmu, itu hiburan kita. Terbawa mati lagi. Nah, mudah-mudahan lah dengan kita napa baniat baibadah, kita menunaiakan kewajiban kita sebagai kaum muslimin muslimat dalam hal ibadah, dan kita harus dibimbing oleh ilmu supaya apa nang kita gawi itu paham kita nang mana nang bujur, mana nang kada. Kena mamadahakan ni asal baik tarus. Asal baik, belum tentu benar. Nang dicari itu benar di dalam hukum syariatnya. Kena abut, kita abut banar nih. Sudahnya di FB, IG, di macam-macam membuat, "Oh, aku membela Palestina," ya lah. Tapi orangnya upau. Siapa kira ya? Nah, cocokakan lah. Jadi ibadah, sakit hati kita. Bila kita suka jua melihat orang Islam dibantai di sana, sanang hati, luput jua. Kita kada sanang, kada. Ya jakanya parak tadi, jaka kawa bajukung ya tulakan kita, ya lah. Baapa, bawa timbangan banar ai kita nih lah. Mun disuruh perang kira-kira bisa bukah badahulu kaluar. Karena keimanan kita tipis banar. Urang di sana mati dicarinya. Amun kita tulak mambawa timbangan maapa, menukar wasi kuning. Bausaha tulak. Nah, mudah-mudahan kita jadi ibadah pulang nah. Cara kita baibadah mangikut Rasulullah. Baibadah mangikut Rasulullah itu berarti urang tu sudah menjalankan nang sunnah, sunnah Rasulullah. Menjalankan sunnah Rasulullah berarti inya sudah tahubung lawan apa nang digawi oleh Rasulullah. Jadi supaya apa nang digawi itu tahubung gawiannya lawan gawian Rasulullah. Harapan kita napa? Mudah-mudahan kita tahubung ruh dan jasad kita lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga sampailah kita terhubung ke hadirat Allah Subhanahu wa taala kelak. Malam ini kita membuka bab Rasulullah menjelasakan masalah makanan pulang. Masalah makanan. Nang mana Rasulullah menjelasakan kepada para sahabat dari perawi-perawinya, melalui sanadnya sampai khabar kepada guru-guru kita nang kita terima, akhirnya sampailah rahmatnya Rasulullah sampai lawan kita berupa ilmu. Nang dari ilmu tersebut menjadi bimbingan gasan kita menjalani hidup menuju jalan akhir perjalanan kita, pintu syakaratul maut. Mudah-mudahan kita diselamatakan Allah berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita diberi kekuatan oleh Allah untuk mengikut jalan Rasulullah. Dengan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rasulullah memadahakan daripada an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Jadi hadis ini dari Abu Hurairah. Abu Hurairah radhiyallahu an, urang nang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dari Abu Hurairah lalu diriwayatakan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Dari situ dipelajarakan sampai kepada guru-guru kita, sampai malam ini di wadah kita. Jadi apa nang ampun Rasulullah sudah kita dangar dan kita sudah menerimanya. Alhamdulillah. Kita kada menerima dari nang luar daripada Rasulullah. Kita nang kita datang ka wadah kita dari Rasulullah. Kullu dzi nabin minas siba'i fa akluhu haramun. Jadi Rasulullah memadahakan, ujar Rasulullah, kullu dzi nabin minas siba'i fa akluhu haramun. Tiap-tiap binatang, jar Rasulullah, nang baisi taring, baisi taring lah. Jadi bila bataring tu, kullu, jar Rasulullah, dzi nabin. Setiap binatang lah, nang mana minas siba'in, minas siba'i fa akluhu haramun. Binatang tuh nang baisi taring. Jadi bila bataring tu binatang. Ini ada ja nang bakaji mencari nang keluar taring, maka nang bataring tu binatang. Aku ja mun kada keluar taring, ya kada handak aku mangajinya, maka nang bataring tu binatang, jar Nabi. Nah, napa jar Nabi? Haramun, haram dimakan. Jadi binatang nang baisi taring itu haram dimakan. Apa-apa nang baisi taring ya? Ular bataring lah. Nah, nang bataring gitu. Nah, apa-apa nang bataring? Nah, nang bataring apa? Nah, ada nang menambahakan pulang, Imam Bukhari Muslim, Ini ada menambahakan daripada Ibnu Abbas. Nah, wa akhrajahu min hadis Ibni Abbasin bilafzi. Jadi ujar Imam Muslim, hadis ini dari Ibnu Abbas dengan lafaznya bilafzi, menambahkan nih, hadis nang tadi ditambahkan oleh Imam Muslim daripada Ibnu Abbas, naha wa zada wa kullu dzi makhlabin minat thair, minat thairi. Jadi ujar apa, beliau melarang pulang, Rasulullah melarang, hadisnya bertambah dari Ibnu Abbas, dilarang oleh Rasulullah dan ditambahkan pula, setiap burung nang mempunyai kuku tajam haram jua. Nah, nang makan lawan kuku. Nah, nang makan bapingkut lawan kuku, kayanya, pak. Nah, kaya alang, iyalah. Ujar urang bahari napa ya? Ganggam apa? Ganggam kara, jar urang bahari tuh, kara tuh apakah jua, kada paham jua. Iyalah, nang makan bila burung tuh nang bakacak lawan batis. Nah, begut. Nang makan nang lawan batis, paham lah? Kalau misalnya baburak, kada kalo? Kada lah? Kada. Palung, kada kalo? Belibis, nang makan lawan batis tu banyak kalo, kaya alang lah. Ya kalo tah? Nah, itu hadis riwayatnya dari siapa? Bukhari Muslim. Perawinya Ibnu Abbas. Jadi binatang nang maambil lawan batis itu haram. Ini burung lah, burung. Jadi maka apa, burung setiap nang apa tadi, nang bataring, Julai. Nah, babi bataring lah, buaya bataring kada? Bataring. Haram jar Nabi. Lah. Nah, wa an Ibni Abi Aufa radhiyallahu anhu qal, ghazawna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sab'a ghazawatin, na'kulul jarada, muttafaqun alaih, pulang dari Bukhari Muslim. Ujar Rasulullah, ini dari Ibnu apa? Wa an Ibni Abi Aufa, dari Abu Aufa radhiyallahu an, mengisahkan nih, ghazawna, nah kami ni ma'a Rasulullah, umpat Rasulullah perang. Jadi gaza itu perang, tahulah. Jadi ghazawna, waktu kami umpat perang, perang kami ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lawan Rasulullah. Jar sidin mengisahkan sallallahu alaihi wasallam, sab'a ghazawtin na'kulul jarada. Aku umpat ini lawan Rasulullah tu sebanyak tujuh kali perang. Tujuh kali aku, sab'a ghazawatin. Tujuh kali aku perang lawan Nabi itu sini umpat. Nah, na'kulul jarada. Kami makan belalang. Jadi belalang itu halal, tapi ingatlah, lain belalang kita ini lain. Ini ada belalangnya di sana, belalang bubuhan di sana. Takana belalang kita nang ini, oh ma, apalagi belalang sambah ya lah. Lain, lain belalangnya. Jadi belalang tu halal. Jadi kenapa ini dibacakan? Kalau pang kena mendengar Rasulullah makan belalang, huh, belalang jadi makan Nabi lah, jana lain belalangnya. Lah, lain. Kena ada dijelasakan. Belalang pun pernah dimakan oleh Nabi, cuman lain belalangnya. Nah, wa an Anasin radhiyallahu an fi qissatil arnabi qala, fadzabahaha faba'atsa biwarikiha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqabilahu. Muttafaqun alaih pulang. Hadis mengisahkannya. Hadis ini dari Sayyidina Anas radhiyallahu an. Fi qissatil arnab. Kisah kelinci. Pada kisah arnab, arnab itu kelinci. Nah, Sayyidina Anas radhiyallahu an ini dalam kisah qissatil arnab, kisah kelinci. Qala, lalu iya Anas ini, Sayyidina Anas ini, fadzabahaha, faba'atsa biwarikiha ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Sayyidina Anas ini menyembelihnya. Disembalih oleh Sayyidina Anas kelinci ini nih. Kelinci ini disembelih oleh Sayyidina Anas. Nah, limbah itu sidin kirim pulang dagingnya ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daging nang mana dikirimakan sidin? Daging punggungnya daripada kelinci ini nih nah. Dikirimakan sidin lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqabilahu, Rasulullah menerimanya. Berarti daging kelinci itu halal. Muttafaqun alaih. Tapi ingatlah, bila makanan apapun, bila dimakan kita galianan, hukumnya makruh, bahkan bisa menimbulakan haram. Kelinci, walut. Eh, jar kaya makan kucing, ya misalnya. Muak aku, nah muntahnya itu bukan nikmat kalau bisa makruh, muntah sampai muntah bisa menimbulakan haram. Padahal daging kelinci itu halal. Nah, halal. Nah, ini pernah kejadian, jadi kita ini mengambil patokan daripada Sayyidina Anas radhiyallahu an. Jadi ya, kalau pang kenal ada nang maanu kelinci, kawalah dimakan, maka sudah belajar. Halal lah, daging kelinci halal. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil jallalati wa albaniha. Akhrajahul arba'ah illan Nasa'i wa hasanahu Turmuzi. Jadi dari Ibnu Umar radhiyallahu an, nang meriwayatakan Imam Ampat. Imam Ampat ni apa? Imam Hanafi, Imam Malik lah. Kecuali Imam Nasa'i. Tapi Imam Turmuzi, wa hasanahu Turmizi. Imam Turmuzi memadahkan hadis ini hasan. Nah, bagus. Dan imam nang ampat jua. Apa isinya? Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil jallalati wa albaniha. Rasulullah manangati memakan binatang nang binatang itu katuju makan nang rigat, wa albaniha, dan nang najis. Ini Rasulullah, jadi anil apa, ujar Rasulullah, ditangati sidin. Dan apa pulang, sidin memanangati pulang minum susunya. Anil jallalati wa albaniha. Jadi Rasulullah manangat makan binatang nang suka makan nang rigat dan najis. Dan jar Rasulullah jangan manginum susunya. Apa nang rigat? Babi makan tahinya sorang. Haram. Babi. Amun, jadi ini hukum Islam. Kita berbicara konteks Islam. Jadi amun ada apa aja itu nyaman dagingnya aja. Amun bubuhannya, kuahnya ja pang ya, ya haram. Lah, hati-hati. Babi makan kotorannya surang. Barang-barang pang makan apa? Makan di situ jua, behera di situ jua, di muntung jua. Makanya jangan. Jul ai, apa makan barang-barang, Jul, Jul ai. Susunya pun jangan jua. Jadi bila binatang tu katuju makan nang rigat, kadada jua udah kita ni lah, tapi asal tahu lah, asal tahu hukum bahwa binatang nang rigat itu Rasulullah melarang memakannya, termasuk susunya lah. Nah, wa an Abdurrahman ibni Utsman. Wa an Abdurrahman ibni Utsman al-Qurasyi radhiyallahu anhu, anna tabiban sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anid difda'i yaj'aluha fi dawa'in fanaha an qatliha. Akhrajahu Ahmad, wa hassanahul Hakim, wa akhrajahu Abu Daud, wan Nasa'i. Jadi banyak banar perawinya jua Imam Ahmad, disahkan Imam Hakim, Abu Daud, Nasa'i meriwayatakan pula ini, pada hadis ini nih. Daripada Sayyidina Abdurrahman bin Utsman Al-Quraisy. Anna tabiban sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya seorang tabib, nah, tabiban, tabib. Jadi pananambaan tu tabib ngarannya. Mun urang tu gawiannya hidup, pananambaan tu tabib ngarannya. Tabib itu jar kita tu bisa jua dipadahakan doktor bahasa Arabnya. Tapi nang kabanyakan urang mamadahakan tabib itu tafsirnya tu pananambaan. Buleh jua doktor. Bahasa Arabnya tabib. Nah, tabib nintu ja lah. Sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabib ini batakun lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anid difda'i yaj'aluha, nah, fi dawa'in fanaha an qatliha. Hati-hatilah, jangan salah paham. Perhatiakan, dangarakan bujur-bujur. Ini bandingan, imbangan lah. Jadi, dangarakan bujur-bujur sing habis, sing habis dulu. Jadi, tabib ini batakun lawan Rasulullah lah, tentang apa? Tentang kodok. Kodok nang dijadiakan obat. Kodok dijadiakan obat. Lalu Rasulullah melarang membunuhnya. Nah, dawa'in fanaha an qatliha. Mun kaitu mencari kodok kada boleh, kena dulu dangari bujur-bujur dulu. Jangan mamagat dulu lah. Tamsilnya kita lihat, bukan kisah nang mancarinya, kada, lain, paham nih, tadi. Hadis ini mengisahkan daripada tafsir riwayatnya nang lain nih. Dari apa, an Abdurrahman, dari apa, Abdurrahman bin Utsman, bahwasanya maksud Rasulullah itu tentang hadis ini, apapun binatang nang haram dimakan, binatang tu haram dimakan, tetap haram hukumnya, walaupun diolah gasan obat. Paham lah? Nang batakun ini tabib, ini lain kisah. Ini masalah tabib. Tabib ini, ini tamsilnya kaya ini. Lalu ujar tabib, ujar dukun nene nih, ikam amun handak waras, coba gosok lawan minyak babi. Inya kada papa, gasan obat. Dukun ini tahu di mana hukumnya? Datang di mana hukum? Nya kada papa jar minuman tuh. Amun gasan obatnya halal-halal aja. Aku batakun hadisnya di mana? Amun gasan obat inya boleh aja jar. Ada lah, nah, banyak gitu lah. Banyak ada? Babi tu jar, amun gasan mewarasakan ketimbang mun kita mati haram, makan ja sedikit, amunnya mewarasakan boleh-boleh aja. Kada nang bepander nih tadi dalilnya datang mana? Dalilnya di mana? Bila bengaran nang haram, walaupun gasan obat, tatap haram, paham lah? Itu pahamnya. Jadi bukan masalah kodok, karena nang betakun ini tadi, anna tabiban, tabib, nang datang ni tabib, si penanambaan. Jadi artinya kita mambil hukum, bila bangaran nang haram, misal ni haram, anunya liur anjing tu kada papa. Asal gasan obat aja kawa menghilangakan misalnya penyakit kulit apa-apa, kada apa-apa. Tamam aja pang muha mudah kada apa-apa, ulun giling-giling kepalanya pulang ya lah. Sapalihan diuntung kita amplopnya jua. Nah, kada apa-apa, ujar lah. Datang di mana hukumnya? Jadi nyaman tahu, Jul ai, bahwa walaupun gasan obat, lah, ingatakan lah, tetap hukumnya haram. Banyak orang berpendapat, Jul. Coba aja tulang babi tu andak di bawah rumah aja. Gasan penghalat, banyak jua nang kaitu. Tetap haram. Jelas lah. Kenapa jar? Kan gasan obat. Jar nih. Gasan obat. Gasan obat ja kada apa-apa. Inya berbicara lawan akal. Sedangkan dalil itu Quran hadis didahuluakan. Bukan akal nang didahuluakan. Lalu munnya handak menggunakan akal, kita gunakan akal jua bepander, Jul. Tapi dasarnya tetap Quran, hadis dan ijma. Kenapa? Andai kaitu nah. Ikam kada menanambainya, kada makan daging babi, obatnya nih. Tantulah ikam mati dan tantulah ikam bemakan daging babi tu waras. Nah, inya ambilannya. Kalau ikam bebangat tiba mati selajur. Tantulah dahulu, ikam pastilah waras. Amun pasti waras, ayuha, berarti ikam syirik pulang kananya. Nah, nya. Jadi ingatakanlah makna daripada hadis ini, nang tabib ini, Jul ai, nang betakun ini tadi lawan Rasulullah, setiap barang nang haram, walaupun gasan tetamba, karena nang datang ini tadi tabiba, tabib nang datang, tetap haram hukumnya. Pahamlah? Ini banyak orang, kada apa-apa. Padahal nang bapander kada apa-apa, ini kada tahu buntat jua orangnya lah. Kada tahu dia apa-apa jua. Aku tu pang nya, daging anu, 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 aku makan asa sehat aja. Nya kada apa-apa, kada apa-apa aja. Padahal nang bapander ini buntat jua orangnya, kada tahu dia apa-apa jua. Nyatakan hukumnya tetap haram. Nyatakanlah. Walaupun gasan obat. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ittakhadha kalban illa kalba masyiatin au saidin au zar'in tuqisa min ajrihi kulla yaumi qiratun." Abu Hurairah ini dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah tu bersabda jar sidin, "Manittakhadha kalban illa kalba." Ujar Rasulullah, siapa nang manggaduh anjing lah, illa kalba masyiatin, selain anjing gasan menjaga ternak. Jadi menjaga, begaduh anjing tu boleh, tapi gasan menjaga ternak. Ditata pulang oleh ulama, kada boleh jua bekumpul seorang. Makan sapiring, pancinya sama. Lah, kada kaitu, diandak di jauh, di lain. Dan inya betatap di situ, kada mengganggu. Lah, illa kalba masyiatin, dan selain anjing penjaga ternak, au saidin, atau baburu. Nah, au zar'in, atau menjaga tanaman. Jadi, ikam, jar Rasulullah, memelihara anjing, tapi kada gasan menjaga binatang, menjaga kabun kada, apa-apa kada, lah. Au zar'in tuqisa min ajrihi kulla yaumil qiratun. Jadi, jar Rasulullah, atau baburu, atau juga tanaman ini. Maka pahalanya, jar Rasulullah, dikurangi setiap hari itu 1 qirat. Jadi, pahala amal ibadah kita tuh saban hari dikurangi. Kenapa maka dikurangi? Ya itu pang, jar Rasulullah, tiwas ikam bingung nintu. Napa ikam bingung nintu? Nah, jadi nang bingung nintu sit anu, Jul ai, pahalanya aku jamin kada diambilnya kada, dasar kadada pahalanya jua, ya lah. Nah, jadi ibadah tu cara diambil, ya lah. Diambil. Nah, Nah, ini penting nah. وعن علي رضي الله عنه قال، سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيد المعراض فقال، إذا أصبت بحده فكل، وإذا أصبت بعرضه فقاتل فإنه وكيد فلا تأكل. Jadi dari Adi radhiyallahu an, hadisnya Bukhari ini, rawahu Bukhari lagi pulang lah. Ujarnya, aku pernah batakun lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam عن صيد المعراض, masalah baburu. Nah, masalah baburu, nang aku baburu nintu lah lawan tongkat nang ujungnya wasi tajam. Artinya boleh itu tombak nang batongkat, Jul. Aku batakun, ujar siapa nih? Adi radhiyallahu an, Sayyidina Adi radhiyallahu an batakun lawan Rasulullah, baburu binatang nang aku pakai tombak jar wasi nih, ujungnya tajam dan apa, batangkai kaitu nah. Lah. فقال, jadi jar Rasulullah, aku batakun nih. Lalu Rasulullah bersabda, "إذا أصبت بحده فكل." Nah, bila ikam manganai burung itu lawan tajamnya, maka jar Rasulullah, وإذا anu apa, makan aja ikam, فكل. Artinya apa? Bila ikam manawak binatang tu nih, pak tawak, takana tumbaknya. Takana tumbaknya tadi. Tumbak itu tajam kalo tah. Ini binatang jua lah, binatang nang halal lah, pinjangan kah jua lah. Jangan nang handap batis nang tajam nih itu, jangan itu nang bubut-bubut itu lain jua lah. Aku ja lawan tumbak jua manawak, bolehlah dimakan. Lain, itu gasan buang nih itu. Ini binatang buruan. Aku tawak, ujar Sayyidina Adi nih. Ujar Rasulullah mangisahakan, "إذا أصبت بحده فكل." Bila inya kana, ujung tombak tadi nang kana, makan aja, kada apa-apa. Boleh. Nah, "وإذا أصبت بعرضه فقاتل فإنه وكيد فلا تأكل." Jadi jar Rasulullah, tapi bila inya kana, tapi nang kana itu tangkai tongkatnya. Tangkai tongkat. Ini contoh. Jadi nang dipahamakan Nabi itu tuh mati takana tuh apa, takana banda tajam kah, mati takana pukul kah, itu maksudnya. Tapi jar Nabi, bila ikam tawakakan takana lalu inya mati, tapi nang kana itu kayunya, paham lah? Nyamannya kita hidup lah, ditunjuk, dapat diberi petunjuk oleh Nabi. Kurang apa ya? Nah, takana kayunya, lalu inya mati. Jadi jar Rasulullah, binatang itu nang kaya dipukul, nang kaya dipukul. Tuh kada kana, "فلا تأكل," ikam jangan memakannya, karena itu bangkai. Pahamnya, binatang nang bisa dimakan, baik burung atau binatang nang bisa dimakan, matinya itu dengan cara dipukul, itu ujar Rasulullah bangkai. Bangkai. Kaya apa jar misal burung tarabang kupukulan pangayuh. Mati rabah. Imbah kusumbalih supaya urang jangan tahu, kujual ai pulang nih lah. Ada lah kira-kira dia. Bepukul. Ingatakanlah, selain daripada pakai wasi nang tajam atau sembalih, pokoknya intinya kaya ini ja. Bila dipukul lawan benda nang tumpul, itu hukumnya mati dipukul, hukumnya bangkai. Ingatlah. Burung kah apa kah. Makanya kada usah ngalih kita menembak tu ja nah. Pakai senjata angin tu nah. Kalau Habib Taufik Pasuruan, sidin memadahakan tetap bangkai, saking kerasnya gitu sidin. Kenapa? Karena ujar sidin, ujung peluru tu kan kada tajam, dampak. Nah, dampaknya itu lalu masuk mahantam ka daging, jadi daging tu tatumbuk. Paham lah? Nah, pak tatumbuk. Ini nah, tatumbuk. Jadi matinya itu bukan karena benda tajam, kada, tapi tatumbuk. seolah-olah kaya dipukul. Urang kuat mamakainya kada handak makannya. Nah, kita ni hantang ja lagi ya lah. Jangan nintu, Jul ai. Nya kita ni urang lamah, Jul. Lah. Urang lamah. Itu gin handak membela Palestina, sudah nang itu aja kada beres lagi. Kisah handak tulak ke Palestina sana macam-macam. Doakan lah saudara kita di sana. Mudahan inya dapat kemenangan dan kekuatan dari Allah. Jadi kalau urang nang kuat mamingkut, ujung senjata apa, peluru itu kan dampak. Karena Nabi memadahkan harus tajam. Jadi itu seolah kaya dipukul, dipukul. Nah, ini tadi dikisahkan bahwa napa? Bila inya takana pukul, hukumnya bangkai. Jadi ada, wah, bakayuh kisahnya, rami banar baburak. Hantam lawan pangayuh, Jul ai, gugur. Wah, tahu mati itu kada jua sudah, sampat kah kada menyembelih, kada tahu jua ya lah. Jadi bilanya kana dipukul, hukumnya bangkai. Nyatakanlah kada boleh. Apa hukumnya nintu, Jul, memakannya? Ha? Haram. Karena kita makan bangkai. Jadi selain disembelih lah. Nah, wa an Aisyah radhiyallahu anha. Dari Sayyidah Aisyah binti Abu Bakar radhiyallahu anha, anna qauman qalu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya suatu kaum, jar Sayyidah Aisyah, batakun, babakisah nih lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna qauman ya'tunana bil lahmi la nadri adzakarusmallahi alaihi am la, faqala sammullaha alaihi antum wa kuluhu. Jadi Sayyidah Aisyah, kaum ini datang lawan Nabi, nah, membawa daging, tapi daging ini kami kada tahu, ujar Sayyidah Aisyah. Kami ini kada tahu daging ini besembalih nih, menyembelih daging ini orang datang nih, bil lahmi la nadri adzakarusmallah, daging ini alaihi am la. Jadi ujar Sayyidah Aisyah, ada kaum datang kepada Rasulullah membawa kami, makan kami daging, tapi kami ini kada tahu daging ini disembelih tu menyebut nama Allah kah kada kah? Nah, faqala sammullaha alaih antum wa kuluhu. Jadi jar Rasulullah bersabda nih, lalu Rasulullah bersabda, faqala sammullah alaihi antum wa kuluhu, wa kuluhu. Jadi jar Rasulullah, sebut dengan nama Allah, bismillah, dan makan. Jadi kita ragu, misal. Lah, misal. Tapi nang kita raguakan tu orang Islam jua lah, Jul lah, hati-hati. Lain orang nang bubuhannya kaya itu nah. Datang misalnya Asid, Jul ai, membawa daging, daging nih, mantar ka wadah sorang. Jadi kita nih ragu, ini Asid ini menyembalih nih sudah bebacaan kah atau menyebut nama Allah kah balum kah? Jadi jar Rasulullah, bila ikam ragu masalah itu, waktu memakannya baca bismillah. Waktu memakannya, amun kada ragu pang kada usah bebismillah, ya bismillah tarus ai, itu pang pahamnya bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi pulang nang kaya ini, Jul ai, misal datang keluarga bubuhannya, ya lah. Tuh nah. Inya aja menyembelih ini bebismillah kah? Maka tahu buhannya itu lain golongan sudah, ya lah. Itu kada nyata sudah gitu ya. Bebismillah ai memakannya lah, aja lain kisah nintu. Ini kisah nang kita ini sembelihannya bebismillah kah kada kah? Misal, nah ini misal, Jul ai. Misal, nih Anang nang membari, Anang ni bisa kada baca bismillah, ya lah. Bisa kada, nah haratan memakannya, lalu baca bismillahirrahmanirrahim. Misalnya kita kada, aku anu aja sudah aja, yakin aja, kada usah bebismillah lah, tatap ai bebismillah. Nah, itu nah harus bismillahirrahmanirrahim lah. Penting nih, Jul ai. Penting banar lah. Ini ada sebandingan tadi. Wa an Abdillahi Mughaffalin radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha anil khazfi wa qala innaha latasidu saidan wala tanka'u aduwan walakinnaha taksirus sinna wa tafqa'ul ain. Wa tafqa'ul aina. Jadi Abdullah bin Mughaffal, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini naha anil khazfi, Rasulullah manangati baburu binatang, burung kah apakah, menggunakan kerikil. Arti kerikil itu bandingannya apa? Bisa aja keleker kaca kah. Intinya apa? Katekan kaya itu sudah. Nah, kalu pang kena, Jul ai, banyak nang membawa sarundutan punai lawan apa. Kulih maapa, kulih mangatek ja lah. Hancap mamasak kita, apa kita nih lah. Jangan nang intu, Jul ai. Asa dibawakan urang ja kada bagaduh, dapat di mana kah, dapat di mana kah. Nah, lalu beliau bersabda, ujar Rasulullah, "Innaha latasidu saidan, saidan, wala tanka'u aduwan, walakinnaha taksirus sinna wa tafqa'ul aina." Jadi jar Rasulullah, sesungguhnya kerikil itu kada boleh, Jul ai, dipakai gawan baburu. Dan kada boleh jua pulang apa, gasan melukai musuh. Kerikil. Kada boleh. Artinya napa gasan baburu? Karena jar Rasulullah, kerikil nintu tadi napa? Walakinnaha taksirus sinna wa tafqa'ul aina. Inya bisa mematahakan gigi, lawan bisa membutakan aina, membutakan mata. Jadi kerikil tu jangan, ditangat leh Rasulullah lah. Kada boleh kita baburu, itu pahamnya, menggunakan batu atau ketapel. Kenapa? Karena hukumnya kaya dipukul tadi jua. Nah, kaya dipukul tadi jua. Hati-hati lah, ini hadis. Nah, wa an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol, ini kita gawian kita bahari ini, ini. Ini kita nang berusaha beratan kita ini. Ngarang kada tahu pang lah bahari. Lah, limbah tahu nih jangan, Jul ai, lah. La tattakhidzu syai'an fihi ruh gharadan. Ujar Nabi mengisahkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, hadisnya rawahu Muslim pulang. Bahwasanya jar Rasulullah, "La tattakhidzu syai'an fihi ruh gharadan," jar Nabi. Jangan ikam maulah apa, ibarat itu tujuan, itu nah lah, gasan ikam nang latih-latihan. Tapi nang gasan diunting tu burung, napa, makhluk nang benyawa ruh, gharadan nang benyawa. Kaya kita bahari ingat lah, wah, bakatekan, nang diunting burung, nang diunting biwat imbah mati suka. Ayo lagi lah. Mau kita mentes senjata angin kah apakah? Jangan, jar Nabi. Kanapa gasan ikam mentes-tes hingga binatang nang apa, binatang? Bahari kita kojol, gasan bejalan, belumpur-lumpur, batis, mangatik burung. Gasan makan kada jua. Ya kalo tah? Mudahan kita ampunan aja lah. Ternyata kada boleh. Kenapa maka ngitu? Jaka andak kayu kah apa, kah batu, kan ngitu pang nang diunting kada, bila kada burung kada harat. Ya lah. Kehabisannya napa? Pas ayam urang pun diunting. Nah, itu begawian bahari lah. Kada boleh. Lalu misal nih, sekampungan nih lelakiannya tulakan menyawit atau ke manakah. Ada ayam Jul ai handak mati, nang ada di kampung tu bebinian aja boleh lah memakannya. Wa an Ka'b bin Malikin radhiyallahu anhu, annamra'atan zabahat syatan bihajar. Fasu'ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam an dzalika fa amara bi aqliha. Dari Ka'ab bin Malik, hadis ini Bukhari nih, rawahul Bukhari. Sahih. Nah, Ka'ab bin Malik. Jadi ujar Ka'ab bin Malik, annamra'atan, ada seorang bebinian, zabahat syatan bihajar. Bebinian itu menyembelih kambing lawan batu. Artinya tu napa? Batunya itu tajam jua, Jul. Kadanya bahari kan di mana kulih apa-apa. Lah, ini mungkin di zaman batu. Jadi batunya tu tajam jua. Cuman nang dimaksud hadis ini bukan bolehkah binatang sembelihan dengan batu, bolehlah dimakan, bukan itunya. Ini bebiniannya ini nah. Nah, bebinian ini nah. Lah, fasu'ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu ditakunakan lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hal an dzalik, tentang masalah ini. Artinya binatang ini nah disembelih oleh bebinian bisa kada dimakan. Bisa kada dimakan kaytu nah. Fa amara bi aqliha. Jadi jar Nabi, beliau menyuruh fa aqliha memakannya. Berarti boleh. Dengan catatan ada kitabnya, lelakian nang kada lagi, oh, mau sampai bebinian menyembelih kambing, menyembelih sapi, lelakian tuh tontonnya di mana akal pulang nih. Cocok bebiniannya kaya jaga aja pang, balih berataan aja, sing-sing aja lah. Aku nang menataknya. Nang bebinian ni kaya saharat jua tadi ya lah. Kisah inya nang alim, lakian ni bisa kada sah berataan jar. Nya ada zamannya kena, paham lah. Nabi mengisahkannya kena ada kena saatnya. Lelakian ni kaya bebinian nang diurusnya napa? Nang diurusnya syahwat, hiburan, apa. Menggawi nang sunah-sunah bebinian aja lagi. Makanya kita ni kan banyak lo tah, dikisahkan kita lah. Nah, nang membaca manakib bebinian nang tong dengarakan lelakian gin banyak. Ya kalo tah? Nah, inya seolah-olah kada sah nang lelakian nih. Nah, ini nang dipahamakan ini lelakian kada ada lagi di kampung tuh, kada ada, tapi kada bisa membaca bismillah. Misal nih, kita ini orang muslim berjalan ke kampung orang sebelah, bubuhannya kada bisa kalo tuh membaca apa-apa. Disuruhnya kita bebinian nih, bebinian disuruh nyembalih. Aja aja mun pian handak makan ayam, kambing, jangan nang randah nih itu lain lah. Lain itu, mun handak sembalih ja surang, lelakiannya kadada, lelakian ada, tapi bubuhan nang kada bisa membaca apa-apa lain paknya lah. Boleh lah di apa sembalih, boleh. Lah nyatakan lah. Selama mudaratnya itu laki-laki kadada. Ada lelakian tuh ada, cuman kada bisa jua. Kada bisa jua. Kada paham jua inya membaca ninto. Nah, itu ah, sudah paham lah. Nah, itulah. Jadi bila bebinian nih, ini datang anang bejalan. Nah, berapi, makan ayam, jar bilang bini. Siapa nyembalihnya merapi? Aku jua, nah, teluput sama kalau banyak aja lakian. Rasa sayang lawan laki tadi, padahal indah bebarian lah. Lalu binatang nih pulang misal. Binatang ini waktu disembelih itu anaknya ada di dalam parut. Kaya apa cara menyembelihnya? Disembelih pulang lah bahasa kaya gitu maksudnya, bagian lah kulit pinjangan atau sembelih pulang lah kada. Ujar Nabi, wa an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu qal, dari Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah itu bersabda, nah, zakatul janini zakatul ummihi. Jadi jar Rasulullah, cara menyembelih janin nang masih dalam kandungan itu cukup menyembelih induknya. Rawahu Ahmad wa sahih Ibnu Hibban. Hadis ini sahih lah, sahih. Artinya bila umaknya sudah disembelih, yolah, sudah disembelih umaknya, misal nih, jangan kambing atau apa, pang kita menyembelih. Lalu anaknya tuh ada dalam parut. Anaknya bolehlah dimakan, boleh. Karena jar Nabi, dikala kita menyembelih induknya tadi, itu sudah menyembelih anaknya. Pahamlah? Jadi kada perlu lagi pingkutakan nah jar. Maka sudah mati. Aku menyembelihnya pulang jar. Hah? Kepanjangan hukumnya tadi dengan kada paham. Jadi bila menyembelih binatang, bila ternyata binatang itu ada anaknya dalam parut, itu hukum anak itu sudah besembalih lah, karena nang disembalih cukup umaknya. Jelas? Jelas sudah lah. Mudahan jadi ilmu bermanfaat lah. Itu juga dulu mengatakan setengah mati ini nenek. Makanya ilmu itu dibawa berjalan, Jul. Dibawa berjalan, dibawa guring, apa, ke mana-mana dibawa. Mudah-mudahan diingatakan dan dipahamakan. Kenapa dibawa? Ke jamban bawa ilmu tu, Jul ai. Lah, mandi dibawa, buang hajat gin dibawa. Kenapa? Amun tertinggal kena, kada ingat kaya apa cara bebasuh nang bujur. Jadi inya kada dibawa, orang ilmu tu dibawa. Jangan kitabnya nang dibawa. Ilmunya tu dibawa. Di kala kumpul laki bini kah dibawa jua. Anu, baapakah kaya itu nah, dalam jamban apakah, dibawa tarus, hatan guring bawa tarus. Jadi ilmu tu ke mana-mana, ilmu tu selalu tapakai. Karena di kala kita bebasuh istinja aja kan ada diajarakan Nabi. Amun kita ilmunya kada ingat atau tertinggal, kaya apa memakainya? Itu nah. Jelas lah? Dibawa. Ini paham, dipakai, dinyatakan bawa. Hatan menyembah, mun dibawa tu kan kita betamu menyembelih binatang tabawa, oh kaya ini hukumnya. Kaya itu nah. Oh kaya ini hukumnya. Minggu tadi kan banyak lo masalah ini, ini. Oh dibawa kaya ini, kaya ini hukumnya. Jadi kita tahu. Jadi kita tuh apa nang kita gawi kada lapas daripada maumpati caranya Nabi nang disampaikan oleh ulama, kaya itu nah. Jadi hidup kita tuh kada jauh lawan ulama dan mudah-mudahan tahubung selalu lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakat kita manggawi apa nang ujar Nabi lah, ujar Nabi. Kita sambung sedikit gin pulang lah. Hanya jam 10 lewat nah. Ini tampulu. Kita raitakan lah, ini masalah berkaitan dengan sembalih, sembalihan. Wa an Jundub ibn Sufyan radhiyallahu anhu qal, syahidtul adha ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falamma qada salatahu bin nasi nazara ila ghanamin qad zubihat, faqala man zabaha qabla salat falyazbah syatan makanaha, wa man lam yakun zabaha falyazbah ala ismillah. Muttafaqun alaih. Lah. Nya nang mandangarakan gin uyuh, apalagi membaca. Nya kaya itu pang nih, kita perbuatan nang bagus tuh kaya ibadah tuh pasti mangantuk, uyuh. Kaya itu kah? Nya gawian kaya itu nya iblis kena banar. Makanya kisahakan di masigit tuh mah paraknya lah. Jelai. Pahadangan bang aja, orang mahutbah tuh berapa ada lawasnya? Paling 20 menit, ya lah. Iya taliur. Han, kanapa jadi mangantuk? Karena hati dan pikiran tanang. Itu kalau tuh. Hati lawan pikiran tanang. Nya bila hati gundah, kacau, pusing, bingung, adanya mau tanang, iyalah. Bila mau mangantuk banar, nya pikiran tanang, hati tanang. Karena nang digawi itu nang bagus-bagus. Bilanya mau nang gawian nang dilarang Rasulullah, kada mangantuk, Jul ai, percaya aja kada mangantuk. Kanapa? Itu gawian berarti gawian bukan tenang. Nah, lain gawian tenang. Jadi dari Jundub bin Sufyan radhiyallahu an, hadis ini Bukhari Muslim, muttafaqun alaih, Bukhari dan Muslim ini nih, tentang kurban lah, syahidtul adha. Nah, beliau menyaksikan salat bersama orang-orang ini nih. Ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi manggawi sembahyang lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi falamma qada salatahu bin nasi nazara ila ghanamin qad zubihat. Lalu Rasulullah ini setelah apa batuntung sembahyang ini sudah melihat kambing nang disambalih, maka beliau batakun, faqala man zabaha qabla salat falyazbah syatan makanaha, wa man lam yakun zabaha falyazbah ala ismillah, jar Nabi. Lalu limbah sidin apa? Siapa nang menyembelih kurban sebelum sholat, jar Nabi, maka handak inya menyembelih lagi seekor kambing sebagai ganti. Wa man lam yakun zabaha falyazbah ala ismillahi. Nah, siapa nang belum menyembelih kurban, handaklah nyembelih atas nama Allah. Ingat, menyembelih binatang kurban, ujar Nabi, tapi sembahyangnya belum. Balum. Lah, balum sembahyang. Hakun sudah menyembalih. Ujar Nabi, sembalih lagi. Gantinya, berarti kada sah. Jadi binatang kurban itu disembalih harus setelah melaksanakan sholat Idul Adha. Nah, makanya sembahyang hari raya itu ada nang ditinggiakan hari, ada nang disungsungi. Kalau sembahyang Idul Fitri, lah, Idul Fitri itu harus ditinggi hari sedikit. Artinya ditinggiakan hari sedikit. Kenapa? Supaya kalau-kalau ada nang kada sampat maantar fitrah, malamnya atau awal puasa, penahan puasa sampai hari raya itu kada sampat, sampat inya maantar fitrah bisukan. Karena hukum fitrah, bila urang sudah tulak ke masjid melaksanakan sembahyang Idul Adha, fitrahnya dihitung sadakoh. Bukan fitrah lagi. Jadi kita tinggi hari sedikit, nyaman urang sampat mangaluarakan fitrah. Kanapa Idul Adha maka disuruh sungsung? Supaya urang kalau ada nang handak bakurban. Nah, itu nah, sungsung. Kan tu sungsung ampihan, sungsung bakurban. Jadi Nabi mengisahkan urang nang menyembelih kurban tapi sembahyang Idul Adhanya balum. Balum. Sah kah? Kada sah. Kada sah. Kaya apa jar? Kami pang ja anu balum sembahyangan tu jar. Kami sembalih sudah. Boleh aja lah. Sah-sah aja. Kami kada bakurban. Kenapa? Karena sapinya barian urang jua. Ah, kada apa-apa. Nang itu jangankan balum sembahyang Idul Adha, tangah malam nyembalihnya kada apa-apa jua. Ini dikisahkan urang nang handak bakurban. Jadi bakurban itu jua ingatakanlah hukumnya harus setelah sholat Idul Adha. Lah, ingatakanlah. Kaya apa garang binatangnya nih? Kami ja bakurban tu sapi murah banar nukar, kambing murah banar nukar jar. Lah, untung banar tu pang sudah. Nya babarang aja gasan kurban tu jar. Asal binatang hidup aja gitu, nyata ai. Kada tahunya ada aturannya. Urang bakurban itu ada aturannya, binatangnya tu ada aturannya. Wa anil Bara ibni Azibin radhiyallahu an qala qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala. Nah, riwayatakan hadisnya pulang Imam Ahmad, Imam Ampat, Turmuji. Nah, Ibnu Hibban menganggap hadisnya sahih. Arba'un la tajuzu fid dhahaya. Ujar Bara bin Azib, Rasulullah apa, sallallahu alaihi wasallam berdiri di antara kami. Jadi Rasulullah, arba'un la tajuzu fid dhahaha, ampat binatang, nah, ampat macam hewan nang kada boleh lah dijadiakan kurban. Kada boleh dijadiakan kurban. Kada boleh. Kada pang babarang aja. Ingatakan nini. Ampat macamnya nah, nang kada boleh. Ya, Nabi ni menjelaskan hadis Imam Ahmad pulang nah. Rawahu Ahmad wal arba'atun wa sahih Imam Turmuji wa Ibni Hibban. Banyak ulama-ulamanya ini manuakan. Jadi jar Rasulullah maanuakan arba'un la tajuzu fid dhahaya. Ampat macam nini nah. Ampat, bilanya ada nini, binatang itu kada boleh dijadiakan binatang korban. Apa-apa itu? Apa? Al-auraul bayyin. Matanya itu buta sebelah. Cucuk murah nukar. Matanya tuh buta sebelah. Jadi bila ada kambing kah sapi kah, matanya tuh buta sebelah. Oh, kada apa-apa jua tuh, jar lah. Yo kurban itu ah. Kan iya kada mamingkut hukum tadi. Katuju bebarang lawan hukum. Jadi kira tuh pas-pas aja. Kada tahunya luput. Baya mata nang itu jar, ngerinya jua, nya dagingnya jua ai jar. Julung ja dagingnya mamakan tuh jar. Ini lain kisah. Ini kita ini maumpati cara Nabi, cara ulama. Jadi jar Nabi, al-auraul bayyin. Buta matanya sebelah. Boleh lah gasan kurban? Kada boleh. Auruha. Nah, jar Nabi pulang. Atau sapi atau kambing itu garing. Garing, beradaan aja ya lah. Oh, baliuran aja. Anak mati sudah. Murah dijual urang. Bebarang aja, hanya dagingnya jua aja. Itu kada boleh dijadiakan gasan korban, hati-hati banar. Nah, beradaan sapinya, kambingnya, bejarat kepala aja kasihan ya lah, kasakitan kepala. Bahan makan obat aja kasihan kambing lawan sanunya. Boleh lah jalan korban? Kada boleh. Lah, wal maridatul bayyinu maraduha, wal arjaul bainu dalauha, wal kabiratul lati la tunfiq, nah, la tunqi. Limbah itu pulang. Dan jar Nabi sakit, dan pasti sakitnya, arti garing itu pasti. Nah, pasti. Limbah itu pang nang mana pulang? Batisnya pincang, nyata kelihatan. Nah, pina guang gailan bajalan, batisnya pincang. Bolehkah? Kada boleh jua. Anu jar urang ni, sapi nang ini murah ja kami jual nah. Ya, mun pasaran tu jar urang 15-an, ini barang ja 8 juta barang ja, cuman pincang pang ja. Kada apa jua jar nang manukar. Nya dagingnya jua, iya kada tahu dihukum. Batisnya pincang, nyata pincangnya pulang. Nyata. Nyata banar. Bolehkah itu? Kada boleh jua. Nah, wal kabiratul lati la tunqi, atau sapi atau kambing itu sudah tuha. Bila handak tuha pada manggaduh lagi sudah. Liwar tuhanya, 40 tahun sudah. La tunqi jar Nabi, sumsumnya kadada lagi. Bolehkah itu gasan kurban? Kada boleh jua. 17 kali garingnya ja sudah. Murah ai dijual. Bolehlah itu gasan kurban? Kada boleh. Nah, nyamannya lah. Kadanya babarang pang manggawi ini nih. Manggawi hukum nu kada boleh lah. Nah, ini masalah korban. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tazbahu illa musinnatan illa an ta'syura alaikum fatazbahu jaza'atan, jaza'atan minad dha'ni." Ujar Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu, Rasulullah tu bersabda, "La tazbahu illa musinnatan." Jangan, jar Rasulullah, ikam menyambalih binatang korban. Apa, la tazbahu illa musinnatan. Nang napa? Kacuali, jar Rasulullah, sudah umur 2 tahun labih. Illa an ta'syura alaikum fatazbahu jaza'atan minad dha'ni. Jadi, jar Rasulullah, melainkan apabila ikam ngalih mancarinya, boleh binatang itu kambing muda, nah, kambing anum boleh. Atau sapi anum. Artinya napa? Kan bekurban itu kan umur 2 tahun. Tapi bila inya ngalih kadada jua dicari, tuhuk sudah. Kan kada apa-apa jar ya lah. Padahal mancari itu hanya di sonde 1, sonde 2 belum lagi. Nang pahamnya itu tumatan sonde 1 sampai sonde 15. Nah, laluan sudah sondenya kadada jua. Cari ke Catu, ke Tambang kadada jua, telepon ke sana sini kadada jua. Itu nang hanyar boleh di bawah umur 2 tahun. Ini ada aja di situnya, ada hadis di malam Senayan tadi dibacakannya, boleh aja, kada apa-apa sampai 2 tahun boleh aja ya lah. Amunnya ngalih dicari, nang ngalih itu hanyar mencari ke sonde 1, sonde 2, sonde 3 belum lagi. Matang-matang ada hadisnya, kecuali kita mancari itu sudah kadada, ayu ja pakai nang di bawah 2 tahun, kada apa-apa lah. Nah. Banyak nih. Jadi binatang aja lah, hati-hati. Jangan babarang handak tukar korok kuko tarus ya lah. وعن سمرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل غلام مرتهن بعقيقته تذبح عنه يوم سابعه ويحلق ويسمى. Dari Samurah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, setiap anak jar Nabi lah, كل غلام, setiap anak tu مرتهن بعقيقته, tagadai lawan akikahnya. تذبح عنه يوم سابعه. Jadi disembelih baginya hari nang katujuh. Nah, ويحلق ويسمى, dan dicukur rambut dan diberi ngaran. Jadi anak itu tagadai lawan karena oleh akikah. Jadi tagadai oleh akikah. Jadi apabila akikah itu dianjurkan umur 7 hari, dipotong rambutnya, lalu diberi ngaran. Kada kawa jua pang manggawi, ngarannya sunnah tuh tunggu umur 14 hari. Kada kawa jua 14 hari, tunggu umur 2 bulan. Kada kawa jua manggawi, tunggu ai satahun. Kada kawa jua pulang satahun, ya sudah ai, ngarannya gin sunnah. Kada kawa. Kada kawa manggawi. Nah, jadi kita disuruh itu nang bagus, kalau maakikah, jua maakikah anak ini aja mau kawin jua. Jul nih. Umur 7 hari, jangan bukan baranakan kawin aja balum ya lah. 7 hari kena, Jul ai ingatakan itu. Amun kada kawa jua tunggu umur 14 hari. Bila kada kawa tunggu umur 2 bulan. Itu akikah lah, akikah. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat aja lah. Gasan kita berataan, gasan petunjuk hidup. Mudah-mudahan kita selalu dalam bimbingan Allah, mengikut jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita diselamatakan dunia wal akhirah. Kita baca daripada Al-Imam Qutbul Ghaus Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad Al-Hadrami Asy-Syafi'i rahimahullahu taala, kita ambil berkah dan rahmat sidin lah. Kita baca kitab sidin pulang. Kita manyambung nang minggu tadi. Jadi kakanakan dikisahakan, bila inya lahir, kanapa manangis? Oh, sakalinya dihaur oleh syaitan sakalinya. Syaitan. Gitu. Lain jin. Lain jin. Nah, di surah Ali Imran. Dari hadis Rasulullah jua apa? Iblis datang itu untuk manikam, maka tikamannya itu mengenai apa? Hijabnya, nah, mengenai awaknya. Nah, salah satu sunnah nang dipintahakan dakon terhadap anak adalah diazankan di telinga kanan untuk nang anak baru lahir dan diiqamatkan di telinga kiri untuk nang maingatakan fitrah diberiakan Allah kepada manusia. yaitu tauhid. Ujar Rasulullah, adakah hadisnya pulang? Kullu mauludin yuladu ala fitrah. Fa abawahu yuhawwadanihi, au yunassaranihi, au yumajjasanihi. Setiap anak nang dilahirakan, jar Rasulullah, dalam keadaan fitrah. Kadua urang tuhanya lah nang menjadiakan Yahudi dan Nasrani atau Majusi. Jadi jar Nabi mengisahkan lah, bila anak lahir lalu diajanakan azan, maka azan itu ja saru apa kiauan gasan sumbahyang. Banyak azan itu nang dianjurakan banyak. Boleh lah jar, di luar pada sembahyang boleh, kenapa kada? Kenapa kada? Lihati ulama-ulama aja, bila ulama-ulama tu manggawi, itu ja gin sudah. Dan ini ulama seorang Qutbul Gaus nang mamadahakan jua. Jadi dibangakan anak itu, nah, nang hanyar lahir di telinga kanan, supaya apa? Inya mengenal akan tauhid. Iqamatakan di sebelah kiwa, supaya inya mengenal lawan tauhid jua lah. Supaya inya kembali kepada Allah nih, kepada apa? Subhanahu wa Ta'ala, kepada manusia. Nah, jadi itu urang, jadi imbah lahir diazanakan di telinganya, lahir diazanakan. Urang bahari kawin diazanakan urang. Bang. Handak masuk kubur kena diazanakan urang jua. Jadi waktu datang diazanakan, bulik pun diazanakan. Nah, itu nah. Bulik diazanakan, datang diazanakan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jurangnya bulik. Mendangarkah nang di kubur? Maulah kada mendangar. Inya masuk, semalam kan datang, ini bulik. Datang disambut lawan azan, bulik pun diantar lawan azan. Pulang. Nah, diantar, diqamatakan di sebelah kiwa. Jadi, jar Rasulullah, setiap anak nang dilahirakan tu fitrah, suci. Kakanakan itu tahulah, suci banar. Anak urang kafir pang suci. Suci. Makanya ujar guru ada bagayaan. Inya, jar guru, anak siapakah? Siapakah meninggal bila inya kawa bahalang lawang, jar guru bahari. Kawa bahalang lawang surga. Kayapa inya walaupun anak urang kafir? Iya, jar guru. Bahalang lawang, bilanya kawa bahalang lawang ja sini. Sakalinya napa? Maulah tuha, mun kakanakan tu bahalang lawang aja talus. Berarti kakanakan. Itu paham guru bahari. An, waktu di keraton bahari, sidin mengisahakan guru, jar sidin, bila mau, jar sidin, kakanak urang manusia nih, waktu meninggalnya bahalang lawang, jar sidin, ahli surga. Dalam hati, bahalang lawang tu kaya apa? Nyata ai waktu membawanya kawa bahalang lawang, berarti kakanakan. Guru tu bagayaan lawan mantik lah. Nah, lawan mantik. Makanya lawang nah. Kawa berarti kupalanya kada santuk, berarti kan kakanakan banar, belum balik ini. Nah, kaya itu jua, walaupun anak urang kafir, meninggal inya, kakanakan ni suci surga. Kanapa demikian? Setelah inya berakal dan akil balig, dinyatakan oleh Rasulullah, nang menjadiakannya jadi Yahudi dan Nasrani Majusi itu kuitannya. Lalu kuitannya nang maajarakan, seharusnya kan kuitannya nang maajarakan nih. Lahir kakanakan nih, iyalah, lahir diajanakan sudah. Diajanakan sudah. Umur 7 hari, napa jar hadis tadi? Di apa? Diakikahi sudah. Lah? Diakikahi sudah. Babinian umurnya berapa? 3 hari disunati sudah. Disunat babinian 3 hari sebujurnya. Mazhab Syafi'i, hukum besunat bebinian itu wajib. Nah, Imam Abu Hanifah itu memang apa, menyunatakan, cuman banyak harus disunat karena banyak nang memadahkan wajib buat bebinian. Kalau gasan lelakian pang, Nabi datang ke dunia aja sudah dicontohakan bahitan kaya itu nah. Sudah basunat. Lah, sudah basunat. Karena sebelum akil balig itu sudah banajis. Jelas lah. Najis. Jadi walau kaya apapun, najis itu inya akan menempel, apalagi inya sudah beumur, beakal sudah. Tetap inya dalam keadaan najis, walaupun udu inya kaya apa, tetap kada sah. Sembahyangnya pang tetap kada sah. Kenapa? Najis kaya apa? Nah, memaraki urang nang berasih, taumpat jua, banajis jua. Jadi itu urang nang hanyar lahir lah. Jadi nang manyababakan jar Nabi napa? Jadi Yahudi dan Nasrani lah. Fa abawahu yuhawwadanihi au yunasaranihi au yumajjasanihi. Nang menjadikan Yahudi dan Nasrani atau Majusi itu kuitannya. Lalu dididik oleh kuitannya, jangan percaya lawan Allah, jangan percaya lawan Nabi, artinya umpat menyubalah kuitannya kalau melajari. Kakanakan tu fitrah. Biar anak siapakah, orang kafir sekalipun, bila inya masih belum akil balig, kadada beakal, meninggal inya fitrah suci. Ya, jar guru tadi begaya bahari. Nya jar sidin asal kawa behalang lawang aja, jar sidin bahari di keraton tu. Sidin bacaan bahari, bila kawa nang aja sidin urang tu meninggal, kawa behalang lawang. Nah, bahari. Kawa sidin meninggal itu membawanya handak mengubur tu kawa behalang lawang jar sidin. Surga. Lu hati belawang-lawang apa? Tatawa sidin. Oh, sakalinya nyata ai kawa behalang lawang berarti kakanakan jua ai. Nyata ai muka kakanakan tu surga walaupun anak urang kafir. Nang menjadikannya Yahudi dan Nasrani siapa tadi? Kuitannya. Makanya minggu tadi ku jelasakan. Amun urang nang bagus, tumatan halus sudah dididik, tumatan lahirnya sudah urang. Ini nih sudah. Ya mudah-mudahan kita nang akan datang nih, kita semalam kada belajar cara mendidik anak. Mudah-mudahan cara akan datang nih pulang kita lah dididik nang bagus. Maumpati sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada hikmahnya jua lah. Kenapa Ijul lambat? Oh, Ijul handak tahu nang ini saku kada, pinanya sakada menaksir jualan bebinian Ijul nih. Kada nyaman menunggu nang ini kada pinanya lain. Dasar kada jua. Tahu sudah tahu nih Ijul ai pulang nah. Nah, dan Allah berfirman pulang, "Faqim wajhaka lid-dini hanifa, fitratallahi allati fataran nasi 'alaiha." Maka hadapkan wajahmu kepada agama dengan lurus. Apa? Fitratullah subhanahu wa ta'ala yang telah Allah fitrahkan manusia atasnya. Surah Ar-Rum ayat 30. Nya surah Ar-Rum lah. Jadi kita diajarakan, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadapakan wajahmu kepada agama dengan lurus. Jadi maumpati Islam ini bujur-bujur, jangan guang gailan. Jangan guang gailan. Artinya kita sakadar mengaku Islamnya aja, tapi hukum-hukum Islamnya kita kada menurut. Oh, jangan kaitu, ujar Allah, jangan. Jangan kaitu ikam, jangan. Bila ikam sudah bepadah Islam, umpati aturan Islam. Bila ikam kada handak mengaku Islam, apa, atau umpat aturan Islam, jangan Islam. Kada ngalih tuh. Tapi pulang, ujar Allah, apa, ittaqullah haqqa tuqatih, taat kepada Allah, taat nang sebenar-benarnya, jangan pada guang gailan. Ittaqullah, urang takwa lawan Allah tu haqqa tuqatih, bujur-bujur takwa nang sebenar-benarnya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, ikam jangan mati jar Allah kecuali ikam dalam keadaan apa, muslim. Han? Jadi bujur-bujur jangan guang gailan lah. Jangan guang gailan. Jadi itu kakanakan, inilah kakanakan. Fitrahnya berasih sebujurnya kakanakan ni. Jadi nang menjadiakannya kita nang tuha, nang dasar luput, mendidiknya lawan nang kada bagus. Lawan nang kada bagus. Bahkan kita bangga, bangga bila anak tu sudah tahu apa, umpat duniawi. Majar anak tu halus-halus sudah. Halus-halus, harat banar benyanyi sudah. Pulang nih. Ujar nang kuitan, anakku tu halus aja ikam. Halus, bisa bamamain lawan kuitan sudah. Bungul lagi ngini ya lah. Bungul lagi ini nih. Ujar nang seikung, anakku tu pang hanyar berapa ada sekolah katapi jua. Wah, mau aku kalah. Inya tu pang nah jadi imam ni tambuk lagi kuitannya ngini ya lah. Lain lagi kisahnya, ya kuitan nang manjadiakan anak ni jadi rusak, tahu lah. Anak tu jadi rusak. Jadi bukan kuitannya nang manyalamatakan, kada. Adab dan akhlak dilihat kitab I'anah lah. Dalam kitab I'anatut Thalibin lihat kena. Banyak dalam kitab-kitab ni adab kaya apa. Ni ya Allah, abah mambawakan sandal anak tadi. Kanapa? Ngan bulang anak ganal pada bulang abah. Bungol ya lah, adabnya kadada. Setinggi apapun ilmunya, lihat di situ. Ingat sejarah Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Ingat. Nah, nya di situ kadada adab. Adabnya sudah kadada. Mudah-mudahan jadi ilmu nang bermanfaat lah gasan kita lah. Itu ja dulu malam ini. Mudahan kita panjang umur, sehat. Selalu kita doakan lah. Masalah satu jemaah pengajian kita, murid kita nang rancak jua membantu majelis kita, ni Ahmad Zaini di Banjar masih di rumah sakit. Mudah-mudahan inya lakas diangkat Allah penyakitnya, mudah-mudahan Allah beri sabar, dan mudah-mudahan penyakit nang dititipkan Allah itu hanya titipan lawan hanya ujian memberasihakan dosa-dosanya dan kesalahannya. Mudah-mudahan Allah beri rahmat aja apa nang datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Kita berniat, mudah-mudahan minggu kena kita kawa belajar ilmu pulang, menunaiakan sunnah, menunaiakan kewajiban kita beribadah melewati belajar, selain daripada kita mengerjakan ibadah-ibadah nang lain. Itu ja, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.